Dion Roberts fi di Swyddog Amaeth ac Adnoddau Naturiol y Parc Eryri, a fi sy'n arwain ar y prosiect Ffermio Bro yn Eryri, Llŷn ac yn Mawrth. Da ni yma yn ardal Penmachno heddiw yma, sydd yn ardal uwch Conwy, a da ni'n edrych ar rhai o'r prosiectau mae Ffermio Bro wedi cyllido lenni. Felly heddiw yma fyddwn ni'n siarad efo Ionna yn Penyffrydd, a wedyn mynd drosodd wedyn i siarad efo Hefin hefyd. Pa fath o ffermio wyt ti'n ei wneud yn Dyffryn Conwy? Wel, pen ddaethon ni yma gyntaf i gymryd y fferm drosodd, fferm ddefed oedd hi, a wedyn wnaethon ni sylweddoli reit sydyn bod gyda ni isio amrywiaeth. Felly, un o'r pethau cyntaf wnaethon ni oedd cael gwartheg. A mae hynna jyst wedi tyfu ers hynna ddim i fusnes gwartheg, ond mae agwedd ni yn hollol wahanol. Yn lle newid y tir i siwtio'r gwartheg, da ni'n defnyddio y gwartheg i wella y pridd. Hynna ydy just y basic o bob peth. Hwna ydy'r cwestiwn da ni'n ofyn efo bob dim. Ia, ydy hyn yn mynd i adeiladu pridd a gwella y pridd. Felly, pan mae bobl yn gofyn pa fath o ffarmio dwi'n neud, dwi just yn dweud, wel, regenerative farming ydy, a mae hynna yn ei gyfanrwydd o just gwella'r pridd a magu anifeiliaid da. So ydy hynna'n arwain ymlaen at pam nath chi mynd efo rhoi cais i mewn o'r Ffermio Bro? Yndi, yn bendant, achos mae Ffermio Bro oedd o jyst yn ticio'r bocsys i ni i gyd, achos oedden ni'n gwneud lot o'r gwaith yn annibynnol beth bynnag trwy be oedden ni wedi ddarllen a'r cyfeiriad oedden ni eisiau mynd. Ac da ni wedi bod wrthi am flynyddoedd yn meddwl oes na funding i helpu ni hefo'r math yma o beth. Felly pen ddoth Ffermio Bro, jyst cyfle i fynd amdani. So be a gyfleoedd nath chi benderfynu mynd amdan felly ta trwy Ffermio Bro? Y plan i gwrych yn un peth, achos da ni'n credu'n gry, da ni jyst angen mwy o wrych yn bob man yma i gael y cysgod ac i gael y bioamrywiaeth. Felly hwnnw i gychwyn, ond trwy jyst cael sgwrs efo awel a siarad efo awel a dallt pa fath o le ydyn ni o ran mawn a felly, mae'r cyfleoedd wedi dod wedyn i wneud mwy o waith efo dŵr, cadw dŵr ar y ffarm, gan helpu efo tyfu pridd a pethau felly. Felly, jyst cyfleoedd wrach fyswn ni ddim di weld yn y cychwyn, ond i bai bod awel wedi dod a wedi gwneud mesuriadau a wedi... Ie. Briliant. Ydych chi wedi cyffwrdd o'n barod, ond sut ydych chi'n meddwl mae'r prosiect i helpu fo bioamrywiaeth? Da ni wedi cerdded pasio rhai o pethau'n barod. Be ydy'r math o bethau ydych chi'n meddwl sydd wedi helpu fo bioamrywiaeth? Dwi'n meddwl... Be sydd wedi syni ni fwyaf, dwi'n meddwl, ydy faint mor sydyn mae y bioamrywiaeth wedi dod ar ôl creu pylle dŵr. Mae pawb yn gwybod bod plannu gwrych neu plannu coed yn dod y bioamrywiaeth yn hwyrach ymlaen, ond mae yna waith aros amdan hynny. Ond hefo'r dŵr, da ni jyst i syni faint mor sydyn, mae pethau wedi cychwyn dod oherwydd o. So efo'r gwaith Ffermio Bro ydych chi wedi gael, sut ydych chi'n teimlo fel bod hyn wedi gwneud y ffarm yn fwy cynaladwy, os o gwbl? Just trwy dod a bethau eang yma wir, ac pan mae'n dod i bethau cynaladwy, dwi jyst yn meddwl bod rhaid i'r bobl feddwl am hynny'n hefyd. So pan dwi'n gweld pethau'n datblygu fel hyn ar yn ffarm ni, mae o jyst yn codi calon ac yn codi'r awydd i jyst fod eisiau dal ati a gwneud mwy. Felly mae o jyst yn cynnal ffordd o fyw hefyd i ni. A dwi'n teimlo bod o'n agor lot o ddrysau hefyd. Dwi'n awyddus i ddangos i bobl be dyn ni'n neud ac wrach tapio mewn i incwm felly hefyd yn y dyfodol. Sicr. So ydych chi'n edrych arno fo mwy nag un ffordd, really? Yn bendant. So dwi'n gobeithio fi'n gwybod yr ateb i hwn yn barod, ond fysa chi felly yn argymell Ffermio Bro i ffermwyr eraill? Yn bendant. Ond i fynd iddo fo hefo meddwl agored. A ddim jyst meddwl amdano fo fel funding i drwsio ffens. Achos unwaith mae rhywun jyst yn cychwyn crafu yn ôl a gweld be fedru ddod ohono fo, mae o jyst yn beth mor positif ac yn ffordd ymlaen, yn enwedig efo SFS y felly, ydy pobl ddim yn gwybod pa ffordd i droi a be i wneud. Ond ar ôl jyst edrych dipyn bach yn fwy manwl ac yn ddyfnach iddo fo,
mae o just yn werth i wneud. Briliant. Wel, da chi di atab cwestiwn ola fi fanna oedd be fydda neges i dyffernwyr eraill sy'n meddwl yn geisio. Ti di atab hwnna. Ie, bennod, just mentro, ynda? Just mentro a just trio fo, just mewn cornel bach a gweld be ddaw a gweld sut mae hynna yn effeithio gweddill y ffarm yn ei gyfanrwydd, achos dwi jyst yn credu'n gryf bod ffermio a cadwraeth yn medru mynd law yn llaw. A dwi'n meddwl na dyna di'r unig ffordd ymlaen, yn enwedig efo'r ffunding newydd a felly. Dwi jyst yn meddwl dyna di'r unig ffordd. Ac mae o'n beth da. Da ni yma rwan yn Tyddyn Gethin gyda Hefin. Da ni dal yn yr ardal uwch Conwy, yn ardal Bro Machno. Yr pwyslais yn yr ardal yma dal i fod ydy gwarchod ansawdd dŵr, felly dyn ni'n bod targedu y math yna o waith yma yn yr ardal. So Hefin, be di'r math o ffarmio ti'n neud efo yma a be nath neu chdi feddwl ymgeisio Ffermio Bro? Wel, ffarmio beef a defed ydyn ni yma, yn Pemachno. Ac, wel, o'n i'n darllen mewn i'r cynllun Ffermio Bro a gweld bod yna gyfleon i ffensio afonydd neu nentydd allan, hefyd wal iag yn y blaen. A wedyn gweld bod o'n cynllun da i gael bobl at ei gilydd, oherwydd bod o'n creu grŵp, lle. Nithon ni creu grŵp yn Pemachno, dod at ei gilydd yn yr ardal yma. A wedyn cymryd y cam ymlaen o fanno a gweld be oedd yn bosib i ni gael fel ffermwyr sydd yn fuddiol i ni ar y fferm. Ie. O'na rhywbeth penodol nath ddenu chdi at y cynllun? Wel isio dysgu amdano cynllun mwy na'n byd, lle. Dydy adeiladu wal a codi cloddiag yn y blaen yn eitem yr oes yma ar y ffarm, lle. Wedyn, ar ôl gweld be oedd yna, oedd rhywun yn rhydd i feddwl am syniadau beth sy'n rhywun yn gallu neud sydd yn mynd i helpu'r amgylchedd i dicio'r bocs, lle, mewn ffordd. A hefyd yn mynd i fod o fydd i fi fel ffarmwr i dacluso'r ffarm neu rheoli'r fferm yn well. Gret. Ar chi grwbwyll fanna yr sôn o fod mewn grŵp. So sut nath y grŵp yn yr ardal yma ffurfio? Wel nithon ni just gysylltu hefo'n gilydd, lle, ffermwyr, mae ffermwyr ardal nabod i gilydd i gyd. A wedyn nath y gair allan ac pawb yn gymynyll yn y pentre. A wedyn gython ni glwad dipyn amdano y cynllun a mynd ymlaen o fanno. A be hefyd oedden ni'n licio oedd o pawb yn cael rhoid i gynllun i mewn yn breifat i hun, do'n am rhaid i wneud o'i gyd fel grŵp. Siwr. Bod pawb yn cael cadw be oedd o eisiau wneud ar y ffarm yn bersonol iddo fo hun, a hynny'n beth neis iawn. So dyn ni wedi bod am daith bach i weld bach o'r waith ti wedi bod yn gwneud. So pa math o waith ti wedi gael trwy'r prosiect a sut mae hynna'n mynd i helpu chdi o ddydd i ddydd? Wel, mae yna wal fechan wedi cael ei wneud yn y ffrydd, lle. Ffrydd Cynefin ydy hwnna, da ni'n pori gwerthag ani. A hefyd y wal, mae'n cyd-fynd yn ymyl llwybr cyhoeddus ac mae'n wal derfyn. So mae'n wal bwysig iawn. Yna lawer o waliau wedi cael ei wneud drwy gynlluniau yn y gorffennol i fyny yna. Ac oedd yn neis cael y wal yma yn gweddu gyda gweddill y waliau. Hefyd, da ni wedi ffensio nant allan, neu ffoes allan, rhwng dau gau, i stopio gwarthag fynd i'r nant, felly. Safio bod nhw'n malu'r ochr y nant, bydd'r dŵr. A hefyd, da ni wedi cael gosod cafn dŵr, sydd yn bwydo dŵr o'r nant i'r cafn ac yn dol i'r nant, fel bod y gwarthag ddim yn mynd i'r ffoes. A hefyd, be mae hynny'n helpu fi o ran ffarmwr, gan bod yna gymaint o ddriniau wedi cael ei gwneud ys blynyddoedd yn dol, lle. Yn dod o'r cae, gadw'r cae yn cae cynhyrchiol. Mae pen y driniau'n cadw well ac yn agorad ac yn lanach sydd yn fuddiol i fi fel ffarmwr, yn fuddiol i'r cae fod yn gynhyrchiol ac hefyd yn fuddiol o ran cadw safon dŵr. Briliant. So, mae hwn yn ardal sydd yn gyfoeth o fioamrywiaeth ac natur. Sut ti teimlo fysa'r prosiect yma ti wedi gwneud efo yma mynd i helpu tuag at y pethau yna? Wel, yn bendant, mae safon dŵr yr afon yna mynd i wella, wrth gwrs, fydd am gymaint o gorddi pridd yn ni. Hefyd, fydd y tir cadw'n sychach wrach gyda lan y nant, gan bod pob peth yn rhedeg fel a dylio fo. A felly fydd dŵr yn ystod o gia ddim yn rhedeg oddi ar y tir yn cario mwynau. Hefyd, wal, cysgod i fwyd gwyll, a mae'n awrych di cael ei blannu, sydd hefyd yn mynd i fod yn y dyfodol, yn gysgod da, wrach cael ei blygu yn y dyfodol, a hefyd da ni wedi rhoi perllan i mewn yma. O'na gornal o gael lle oedd anifiliad yn mynd iddi, oedd hi'n gornal bach yn boen, dydy gwir. A teimlad oes, o'n i'n rhoi coed a ffensio hwnna allan, ac oeddwn ni'n licio'r syniad rhoi perllan yna, achos bod hynny'n cynhyrchu
cynhyrchu bwyd hefyd gan y ffarmwr ydw i, ond neis meddwl amdano plant yn mynd i gael ffrwythau iach heb ddim chwynladdwyr na dim byd arnyn nhw. Eda. A wedyn, sut brofiad oedd y proses ymgeisio i'r prosiect yma? O ia, dyna man cryfa y prosiect i gwir, y darn ymgeisio. Achos oeddech chi'n cael trafod hefo person ar y llawr lly. A hwnnw'n berson wedi arfer yn yr ardal, di arfer efo amaethyddiaeth, ac yn hyblyg i newid yn bach ar y syniadau er mwyn wneud pethau weithio rhwng y ddau yna chi. Gret. A bysach chi'n argymell Ffermio Bro i ffarmwr arall? Yn bendant, swn i'n argymell o i bawb sydd y cyfle yna lly. A be dwi'n deimlo di, os oes gynnach chi rhywbeth sy'n mynd o fydd i chi, a fydwch chi glymu mewn bod o hefyd o fydd i fywyd gwyll yn te safon dŵr, a bod chi ar eich ennill drwy'n neud o, wel, ia, cerwch amdano fo. So ti wedi cyffwrdd arnyn nhw'n barod, ond be fysa dy negas di i ffermwyr eraill sydd yn meddwl ymgeisio amdano y prosiect yma? Wel, y neges i ffermwyr ydy edrychwch ar y cynllun, edrychwch beth sydd yna, be di'r cyfleon, a wedyn edrychwch ar eich ffarm a meddyliwch os a rhywbeth yn mynd i fod o fydd i chi ar y ffarm, enghraifft cael ffens, clawdd, neu rhywbeth hollol allan o'r bocs. Does am rhaid, dwi'n meddwl bod ni ffermwyr yn gallu meddwl tu allan y bocs llawer mwy na mae neb yn ddisgwyl, dweud y gwir. Ia, meddyliwch amdano fo, rwch y syniad ymlaen, ac os dyn nhw'n hoffi'ch syniad chi, sgynnych chi'n byd i golli. Os dyn nhw'n hoffi'r syniad a bod chi'n buddio ohono fo, cerwch amdani. Briliant. Ideal. Diolch yn fawr iawn ti. Hwna'n ddau esiampl o ffermydd yn ardal Uwch Conwy, yn Pen Bro Machno. Dyn ni isio cyflwyno ceisiadau o bob ardal yn Eryri ac yn ardal Harddwch Llŷn ac ardal Harddwch Mawrth. Felly, os ydych chi efo diddordeb yn beth ydych chi'n ei weld neu clywed heddiw yma ac yn meddwl fysa chi'n gallu gwneud prosiectau tebyg, sy'n ni wrth y bodd yn cael derbyn ceisiadau gennych chi. Os gennych chi diddordeb yn dysgu mwy, ewch i wefan y parc a ewch i ddolen Ffermio Bro yn fanna, a mae yna lot trwy wybodaeth i chi ddysgu mwy yn fanna.